Assalamu alaikum. Añára fura duniyar musolman beggúne añára Indiyar mosjid yíanolla bót di. Indiyat ekkán mamela óiye, mondir ar mosjid. Toi gormentor torfótti hoiyé de, zennana bót beci fai híyanoré raká zaibo. Hétolla añárattú fura duniyar musolmanottú añárattú mosjidolla bót diya foré, Indiyat ekkán beci furana mosjid. Híyanor bót diya foré óile keéngorí diba hoilé añára fisottú bidiyo banai dahái, incállah. Incállah, añára bidiyo sailé buzí fariba. Lekké de, "Jaldi open karo." Híyan mar olidda dahái de, híyan nisottú uggúa share on leká di. Híyan mar tuáñra click goillé endilla neli aibo. Tuáñra mobile mar ki asé, Chrome asé, ki hoó, UC asé, aró oinno oinno browser ekká asé, íba neli aibo. Añára kintu honó uggúa browser ot click gorí aré, añára honó uggúa browser ot click goillé yián kúli aibo. Kintu eçé lekíya óti, Ram Mandir ba adde Babri Masjid. Tuáñra kintu honnánore só, honnánore bót do. Indiyat ekkán bodda mamela óiye, híyanolla bót diba beci zoruri, fura duniyare share gorá forer. Toi ki buli hoilé Rohingyalla añí Rohingya zubanor mazé banai didde, añára Rohingya báiyaindólla. Toi eçé nisottú lekké de, English ot diye, Hindi ot diye, añára to hono Hindi fori no fari. Nisottú tinnán diye. Uorttú diye Ram Mandir, baade diye Babri Masjid, híyar tolttú diye bót. Añára héçe mazor gánore bót goijjum. Mazor gánore click goillé mottor ki aiccé dekóne? Foila sada accíl, yá ki óiye, hala óigiyoi, mazottu uggúa gul cycle óiye. Híyar baade añára nisottú lekké de bót, bót ot click goijjum. Eçé lekké, "You have already vote", bót óigiyoi. Añára saiyum, añárattú zodi eén saito mone hoilé añárar musolman bót hodún faiyé mosjid yíanolla, view result. Alhamdulillah, añárar musolmane ki hoó, 41%, 41.8% faiyé, alhamdulillah. Toi eddúr, onora endilla gorí bót diba de, assalamu alaikum.